Eestis kuin Norras on aastatuhandeid kasvatatud lambaid ja tehtud nende villast tekstiile selleks, et paremini hakkama saada põhjamaises kliimas. Tänapäeval on Norras olemas suurepärane keskne villa kogumise ja sorteerimise süsteem, samal ajal kui Eestis see puudub ja seetõttu ei leia Eesti vill piisavat väärindamist. Küll aga on meil olemas Tartu Ülikooli Viljandi Kultuuriakadeemias Villa Labor. Kogemuste vahetamiseks ja probleemidele lahenduste leidmiseks viisime läbi Eesti-Norra koostööprojekti. Selle eesmärk oli uurida ja testida Eesti ja Norra erinevate lambatõugude villa ja sellest valmistatud tekstiilide omadusi. Projekti käigus töötasime välja tekstiilitudengitele mõeldud villa õppematerjalid. Projekti tulemused aitavad tõsta villa tootjate ja tarbijate teadlikkust kohaliku villa omadustest ja kasutusvõimalustest. Soov oli suurendada lambavilla eesmärgi pärast kasutamist tekstiilide valmistamisel. Projekti juhtpartner oli Tartu Ülikooli Viljandi Kultuuriakadeemia, teisteks partneriteks Eestis Tallinna Tehnikakõrgkool ja Muru Villavabrik Norrast, aga Kagu-Norra Ülikool ja Selby Villavabrik.